Hello. Audio Craft Studio. Jir-an lo pini lun lun. Jirthom lo. Jirthom. Hello. Anke hu po. Hello guys, welcome back to my channel and another video. Lasi pini avideo abangke ilitum ladak Jengkha pen lunsepo atum Hojai studio along lun lun dam-ik pu. Lasi non kebarpo pulo jo. Neli paklangpo dei. Puke lunsepo ke Lindok Teron lo. Yo. Hi. Ke, yo. Sir. Ke yo, lo yo. Anke non abang. Subscribe tha. Like video tu. Lagi kena video so. Lang mesen se lo. Lapen non abang kena lunsepi aphan kanghok. Kebar phit. Pi vang lo yo. Hi, hi. Non abangke ladak kolong nangpardet, Dongkamukam an nangle-et yo. Non abangke dak Hojai nangle-et lo, Bihutuli anat, Utpal Phukan Studio alongsi dolo yo. Dak Hojai along Utpal Phukan Studio along pu akehai han chetong long yo. Alangli ke vangtha malomso pu lun kelun abang lo. Ke lapu sir aphan chetong long yo. Alangliphan ke chini tahai po. Akangsa po. Lunsepi akangsa. Kardom dei. Asarbura-ik lo. Alanglitum ke Howraghat pensi ba? Kalang, kalang, kalang. Ke aku alanglitum ta dolo yo. Kalang. Alangli ke Sing ko. Ini alanglitum si yang dun lo. Ke non, ke dak akangsa pen Samson ya. Samson. Samson. Lun voi lo. Kan bang jui, ladak momo ngechi pu. Akangsa atum lun lun ako. Sa lo. Momo chui. Momo chui. Momo chui. Oh. आपके लिए लो। Thank you. Yo, alangliphan chetong lo, akangsa. Ladak lo. Audio Craft Studio. Jir-an lo pini lun lun. Jirthom lo. Jirthom. Anke hu po. Hala ke alangli sarpi lo. Ya. Ta ante dampo mo. Oh, dampo pulo jo. Ta, ta. Dei, kadok. Non abangke ilitum ladak studio arlo si dolo ya. Ya, lapu practice bom lo. তাৰমানে কি, আজি এইটো ডাবিঙৰ কাৰণে টাইম নহ'ব। অলপ ভইচটো চাব। Vai lo, vai lo. Wi-Fi পিছত Non abangke hala studio arlo pen hapu hong an nangji. Kalang mesen. Bihutuli anat studio to ke. Non abangke hapu na damthulang. New Market hap an. Asapso. Abangke ladak hotel alongsi do yo. ani jirong ma asapso, kopine kecho-i pu ya. Lasi dak anlo chok, pitong cho ning ne yo, hala bang. Pitong cho ning ne cho. Khejur bang cho-i ma, khejur bang ma cho-i. Chok, jara chok, nale. Choli bon itu me. Nelaphan. Ne laso arloso an chini asonti yo. Lai ko ya. Non abang ke, jo. Oh, bang, kelok. Khejur to labang, khejur rosogolla. Lapai cho chunang de. Kelok bang ke, cho elo non. De non khejur bang lo yo, khejur bang. Lapai test nang ne. Khejur bang. Tu tanglo. Ekdom. Tanglo. Non abang ke pu along lim dambom. Rampur ana. Amat lasi.